on, you guys. Let's go check it out. We'd better get going, Masami. It's getting cold outside. Fine, all right. I hope Gull's the only one she runs into. Bless you, Natsumi. Come on, let's get you home. ねえ行ってみない？風邪をひく前に帰った方がいい。方向が違う。大丈夫だろう。あ、風邪ひいちゃうね。早く帰ろう。¿Qué os parece si vamos a comprobarlo? Natsume está resfriada. Volvamos a casa. Bien, de acuerdo. Va en otra dirección, tranquilo. ¿Lo ves? Estás cogiendo frío. Volvamos a casa.